In aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar tenis de tab pour konmanse. I annan sanpyona Lafrik pour bann senior ki pe fer Lalzeri. Anfet, sa sanpyona in konmanse depi le 3 e pou terminen demen. Sesel pe ganny reprezante par de zwer, sa i Anissa Benstrong ek Godfrey Sultan. Zisteman, Benstrong in donn en bon performans, kot la in ranport son match 32yenm final 4-2 kont en Angole, e apre osi ranport son match 16yenm final 4-2 kont en Sid Afriken. Par kont, Godfrey Sultan, li, in perdi son match 32yenm final 4-0 kont en Maroken. Apre, Godfrey ti partener akote Anissa pour match mix doub, me domaz, zot pou perdi kont en duo Tinizyen ek Ezipsyen. Dan naze, trwa parmi sa kat nazer ki ti pe partisip dan sanpyona mondyal pour bann junior in retourn dan pei apremidi. Sa sanpyona ki ti pe fer dan kapital Perou, Lima, ti konmanse le 30 Out e terminen le 4 sa mwan. Sete zofisye prensipal pour spor o nivo ek idantifikasyon talan dan Konsey Nasyonal pour Sports, Rudy Joseph, ki ti akey zot lo zot larive. Menm si zot pa'n reisi dekros meday, me de parmi zot in amelyor zot letan endividyel ouswa PB. Nou zwenn Jihad Boniface dan Nouvel Sports avek sa reportaz. Prezan kot erport yer apremidi, ti en reprezantan sorti kot NSC, Rudy Joseph, ki ti pe akey larive nou kat nazer. Sete NSC ki'n pey akomodasyon ek tiket pour sa kat nazer al pran par dan sa konpetisyon ki ti pe fer Perou. Absan ti Joshua Miller, ki li in al kontinyen son letid dan sa sport ek son klib TuksSport Pretoria. Manager sa lekip in dir ki sa kat nazer in byen fer dan en konpetisyon ki tre o nivo. Our swimmers had a fantastic competition. Some new personal best times, some improvements. It's always a fantastic experience to swim with, you know, 52 countries from around the world, over 500 swimmers. It's very busy, it's very competitive, it's a great experience for our athletes to be able to meet other swimmers from other countries and pick up some ideas, chat with other coaches. You know, that kind of exposure for swimmers is always, you know, what we're after, you know, for the best performers. Sa kat nazer pa ti reisi ganny okenn meday dan sa konpetisyon, me Kema Elizabeth ti reisi fer son personal best dan tou le sis levennman dan sa konpetisyon. Santiman vreman fyer ki tou mon event mon'n nobou fer PB. Sa 50 breaststroke, apre ler mon fini naze, mon realize ki mon ti pres pour kas rekord nasyonal. But anyways, ankor konpetisyon pe vini ki mon kapab kas li. Mon kontan avek tou mon letan ki mon'n fer, mon'n osi train hard pour mon kapab ariv dan sa konpetisyon. I think the competition itself was very good, and it was a really, really good experience for me. It's not my first international competition, but in terms of worldwide, it is. So there was obviously a lot of pressure to perform, and luckily, thanks to the training that I've done, thanks to my coach, I was able to go there and get some really good times. So I'm really happy with that. A really big competition, so there were lots of nerves, and it was really good. It was a great experience. Met a lot of new people, fast swimmers too, and managed to get some good tips and ask a few questions to elite swimmers out there, which helped a lot. It was a great experience. I'd like to thank my whole team and everyone who supported me and the Seychelles team, and congratulate all of my teammates who swam over there 'cause they did really well. Touzour naze, yer nou ti konn en pe plis lo Nathan Nagapin ki pou parmi trwa nazer ki pou reprezant Sesel dan sanpyona mondyal FINA Open Water pour bann junior ki pou fer isi wikenn prosen. Ozordi, mon propoz ou en pti profil lo Thierry Payet ki li pou naz 5 kilomet dan kategori garson 14 a 15 an. I pa premye fwa ki Thierry i partisip dan konpetisyon Open Water e i swiv dan lepa son de gran frer dan naze. I was always at the pool when I was, like, a toddler, watching my brothers swim. I was always, like, eager to go near the pool, so my mom enrolled me in swimming class at the ages of 2 and a half. From that day on, I've always loved swimming. I come training nearly every day, apart from Sundays, which is my day off. My first competition was when I was 6. I think I won a few medals that day. I don't really remember, but I just remember being really scared since it was my first race. Parey ou'n dir mwan la, ou ek ou frer, ki mannyer zot in fer pour pous kanmarad tanzantan lo naze? Basically, I look at his times, and my goal is always to either be as close to it as possible or, like, try to beat it, which is my goal for the future. Apard naze, pandan letan lwazir li menm, ki ou fer ou? I usually, I don't know, play video games, watch movies, go to the beach with friends, yeah. Konmsi tou keksoz ou kontan delo sale menm? Yeah, I basically, my life evolves around the sea and the pool. Wi, parey, ou'n fer plis konpetisyon dan swimming pool ki parey dan delo. Ki ou pe ekspekte diferans ant sa de? The only difference is probably the current, 'cause in the pool, the water is stable, but you never know the conditions out there. I think it'll be fairly okay, since I'm used to going to the beach. I think I'll be okay. Ki ou prefere ant swimming pool ek delo sale? I actually like swimming in the sea 'cause I don't get bored swimming in the sea. I see a bunch of fish while swimming. I get good, like, I can say I'm a student who gets good grades, but I don't really study that much. Like, I hardly study. So I guess I have a bunch of free time to do other stuff. Ki ou plan konmsi pour lefitir dan naze li menm? My goal probably be, 'cause I have a competition in December, CJSOI. My goal is to try and do well in that competition. It's been only 3 months since I've been training for open water. I feel that I should have, like, been notified quite a while ago, 'cause 3 months is not that much when you're thinking about swimming 5 kilometers. Dan sa konpetisyon avek training li menm, ki ou pe ekspekte konmsi ou kapab fer ase byen? My goal is actually doing time limit, which all my brothers have done, my two brothers have done, and that's probably my main goal for now. E dan sa sanpyona mondyal open water FINA pour bann junior, pou annan apepre 200 nazer sorti dan 32 diferan pei. Sirman la, latas enorm devan nou bann nazer Seselwa ki pe antrennen par Steven Mangou ek Adrian Nanty. Steven i partaz avek nou en pti pe mannyer preparasyon pe ale e ki bann pwen for ek feb ki zot pe travay lo la pour fer sir ki nou trwa nazer i dan bon kondisyon pour konpetisyon. Preparasyon pe al byen, depi ler bann manrmay in ganny selekte pour fer sa open water. Nou pe entansifye mileage plito. Avan, manrmay ti pe fer en pti pe pli low mileage pour bann event pool. La nou pe fer mileage vin pli o pour zot kapab compete dan sa konpetisyon. En pti pe pres 2 semenn avan konpetisyon i vini, en pti pe ki bann pwen for pe travay lo la avek bann manrmay? Pwen for se lendirans, ganny plis lendirans. Parey mon'n dir ou, mileage i enportan la, kot nou bezwen fer manrmay train pour sa mileage, pour sa event ki zot pe al fer dan delo. Ou war sa konpetisyon, ou war zot kapab fer ase byen dan konpetisyon? Wi, nou annan potansyel pour fer byen. Petet nou pa pe koz lo kote meday pour le moman, me selman nou ava gete ki mannyer zot perform. Ou war training, nivo training i ase pour zot, or nivo ti sipoze pli o? I annan room for improvement, me selman sa ki zot pe gannyen la, mon krwar i fer zot konpetisyon byen. Nou pe fer toulede, nou pe fer training lo dan swimming pool. Apre nou pe fer plis, la pandan sa 2 semenn ki vini, nou pe al plis lo lanmer. Bann manrmay, kekfwa zot pli abitye dan swimming pool, epi la zot pe al dan delo, pou annan en defayans lo zot kote? Non, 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 pa vreman pou annan defayans. Akoz delo Beau Vallon la, i the right moment pour zot kapab fer sa konpetisyon, e training osi i bon pour zot. Lo kote Thierry, i pe al partisip dan 5 kilomet, e in deza fer sa bann open water oparavan. Me la, li menm li Thierry, en pti pe pli matir, pli gran. Donk, i pou fer byen. Tandis ki Nathan, i son premye partisipasyon dan sa levennman pour mwan. In deza fer oparavan, selman pa lo en lanpler konpetitiv. Donk, li osi, i pou fer ase byen. Koz lo sa trwa atlet an zeneral, konmsi lo Sesel, ki ou pe ekspekte lo nou trwa atlet ki pral partisip dan sa konpetisyon? Ok, nou lekspektasyon, zot pou fer byen. Pour tou le trwa kategori, i annan 5, 7.5 ek 10 kilomet pour Damien. Damien, li nou konnen i bokou pli for, sa i son vreman, nou kapab dir son spesyalite. Donk, wi, wi, nou kontan pour zot. Akote Thierry Payet ek Nathan Nagapin, i osi annan Damien Payet ki pou partisip dan sa sanpyona mondyal pour bann junior ki pou fer isi, parey mon'n dir, wikenn prosen. Nou vwar basketball aprezan. Dan match dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Anse Etoile ki'n fer gro viktwar 112-49 lo MBU Boys. Aksyon basketball i kontinyen demen avek de match. Dabor 5h30 pou annan match fanm ant Beach Challenge ek Mont Fleuri. Sa pou swiv 7h avek match zonm premye divizyon, kot La Baya pou fas kont Drifters. Byensir, bann match basketball i zwe Victoria Gym. Dan foutbol, se Malgas Paul ek Marlon Rose ki'n ganny nonmen meyer zwer lekip Real Maldives pour sezon pase, sa dan beach soccer ek foutbol 11 kont 11. Sa de zwer ti resevwar zot pri dan en seremoni ki sa klib baze dan distrik Anse Etoile ti fer Vandredi pase kot restoran Harbour Light, kot ICCS. Bann lezot zwer ti osi ganny rekonpanse, antretan ki sa lekip Premier League in benefisye avek plizyer sponsors, sa i enkli sak ek liniform. Sa seremoni ti asiste par Vis Prezidan ek son madanm e osi bann sponsor lekip Real Maldives, enkli bann zwer. Lekip ti ganny sponsor kat nouvo set liniform avek Madanm Afif, ki enn zot sponsor fidel. Ti osi annan bann lezot sponsor, tel ki lakonpannyen telekominikasyon Airtel, ki'n sponsor triko, sak laptop ek bann pti crossbody bag. Antretan, Madanm Florette Désir ek Debra Fanchette ti fer donasyon sak avek bann zwer sa lekip Real Maldives ki pou ed zot transport zot bann lekipman ler zot al fer zot bann sesyon lantrennman. Sa seremoni apard bann nouvo sponsor ki lekip Real Maldives ti resevwar, ti osi lokazyon pour sa klib rekonpans son bann meyer zwer ki'n perform tre byen sezon pase dan foutbol 11 kont 11 e osi byen ki lekip beach soccer. Sa i en aktivite anyel ki sa klib Nord Mahé, baze Anse Etoile, pe fer, e deza zot in organiz plis ki de fwa. Dernyen sezon, mon pa tro satisfe, more or less, dan en sans, akoz selman foutbol in sanze, in zwe de sezon, trwa sezon, me selman kot nou, nou rezilta, kot nou, nou'n fini, mon pa satisfe, mon santi pour dir nou ti kapab fer pli byen e nou kapab fer pli byen. So, me selman congratulations, napa playoff, napa desann, in retourn back to normal. So, nou a kontinyen. Selman mon konnen annan lespwar ek mon tim, tou gou bet. Real Maldives i sanpyon lig beach soccer sezon pase e ti finalis knockout apre perdi dan final kont One Stone. Zot meyer scorer dan beach soccer i Lordy Sinon ki ti skor 28 gol dan tou konpetisyon, tandis ki meyer zwer dan beach soccer ti Malgas Paul Solondjuanli. I ti en keksoz ki mon ti pe target e ekspekte. So, next sezon, mon pe vin pour sa menm. Yes, mon, an se moman, ya, mon ankor pe prepare e parey mon dir ou, mon pare pour next sezon e mon pou vin pour sa menm e pour bokou plis lakonplisman. Ya, selman, i oke. But, wi, mon satisfe selman akoz i annan zwer konmsi in donn plis selman. Si ou donn ou leker zwe, i kapab konmsi Bondye ki ed ou. Sa ki mon satisfe en pe, bon. Lekip foutbol Real Maldives 11 kont 11 ti fini setyenm zot lo klasman sezon pase. En award spesyal ti ganny donnen avek goalkeeper Madrid Adrien pour son devosyon ek determinasyon, vi ki i sel goalkeeper ki'n ede tenir Real Maldives dan Premier League. Zis pour note, Madrid Adrien i en goalkeeper ki ti zwe avek Saint Michel avan zwenn sa lekip Maldives, menm avan ki zot ti ganny promosyon pour premye divizyon. Premyerman, mon a dir mersi mon lekip ki'n kapab ozordi sa rekonpansman avek sa pri. Menm mwan, mon pa'n ekspekte. Selman mon krwar atraver mon bann zefor ki mon'n donnen pandan sa sezon ki'n pase e ki nou pe la, pour le moman nou pe look forward pour lot sezon. E mon krwar mon pou kontinyen e ki mon ava kapab defann mon tit next sezon. Sa ki mon kapab dir, pour le moman la, mon pe kontinyen avanse dir ek mon lekip, mon fer bon pre-season. Actually, la, mon annan en lobzektif ki mon anvi fer, selman mon pa pou dir konbyen la. Zis mon ava espere ki mon kapab achieve sa ki mon pe anvi. Apre, i annan Marlon Rose ki ti resevwar loner lekip Maldives letan i ganny kouronnen meyer zwer sa lekip e osi i ti meyer scorer Maldives pour sezon pase avek en total set gol dan tou konpetisyon. Marlon in dir ki i pe vin avek plis determinasyon pour retenir sa tit e kontinyen pouse konman en zwer pour met an pratik sa ki i aprann dan lekip nasyonal e i swete ed son lekip bouz pli devan dan sezon ki pe vini. Real Maldives osi, konman en lekip, pe swete fer bokou pli byen, amelyor zot bann pozisyon dan sa nouvo sezon foutbol ki pou konmanse byento. Letan mon ti konmanse avek Real Maldives, nou ti set nou lekor serten target, e prezan nou pa kapab ariv anler en sel kou. Nou bezwen fer li progresivman. E tim ti annan en pti pe defayans, nou'n about asize idantifye sa. E apre ki nou idantifye, nou bezwen rod zwer prezan pour nou met dan bann pozisyon ki nou santi nou en pti pe feb. E sa nou'n fer sa sezon la. E mon santi pour dir sezon ki pe vini, nou pou en lafors ki Kwa an plis petet ki ou vwar ki sa lannen, a nouvo sezon, ki ou krwar ou kapab anmennen pour fer lekip konmsi en pti pe pli bouze an zeneral? Non, nou kote nou management, nou lorganizasyon i vreman top. E apre osi, nou bezwen fer sir nou met plis lanfaz lo sa zafer disiplin, ki nou bann zwer byen disiplinen, byen. Apre zot vin training, akoz training i enportan. Mon konnen en lezot lekip ki bann zwer pa vini training, ouswa zot vin en fwa letan. Me nou, nou bezwen fer sir ki pour nou, tou nou bann zwer disiplinen, training. Apre, from training, la ki nou kapab zwe konman en lekip. E zwe konman, pour nou kapab win, fodre nou zwe konman en lekip. E nou a dir bon linisyativ la de lapar sa lekip Real Maldives, esperon ki sa nouvo sezon 2022-2023, zot donn bann bon performans. E avan terminen, mon oule enform bann dimoun ki servi sa outdoor gym lo Lans Beau Vallon, ki apartir demen ziska le 20 sa mwan, zot pa pou kapab servi sa fasilite. Anfet, sa gym pou ganny tire anvi sa konpetisyon mondyal naze pour bann junior ki pou fer lo Lans Beau Vallon. E se lo sa not ki Nouvel Sports i terminen pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.